француз суретшілері Риндегі үлкен циркте глобоскоп жарық шашу шоуын ұйымдастырды. Мұнда орнатылған 256 шам электронды музыка ырғағына жанып өшіп, көрермендерді таң тамаша етті. 2000 шаршы метр сахнаға жайғастырылған шамдар сымсыз құрылғымен басқарылып отырған. Айта кетейік, Францияның Гренобль қаласынан келген суретшілер бұл шоуды осымен үшінші мәрте ұйымдастырып отыр. Олар бұған дейін өз өнерлерін Лион қаласында және Бельгиялық Гентте көрсеткен болатын.